Қайдырлы балларыбыз Фәдис Фәнис улы һәм Рәсимә Флүр кызы Аман Гилдиндар. Ысын күңелдән һеҙҙе күркәм байрамығыҙ менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Туғандарығыҙ, яҡындарығыҙҙы йыйып матур туй ойошторҙығыҙ, ғаилә усағын тоҡандырҙығыҙ, яңы тормош юлына аяҡ баҫтығыҙ. Бер-берегеҙгә кәрәк, таяныс булып, ихтирам итеп, иғтибарлы булып, оҙон ғүмер кисергә яҙһын тип башлана сираттағы хат юлдары. Рәсимә Ғафури районы Сәйет Баба ауылында Гөлнур һәм Флүр Ҡотлобаевтар ғаиләһендә икенсе ҡыҙ булып донъяға килә. Өлкән апаһы Резида менән дуҫ үҫәләр. Апаһы ла кейәүҙә, кейәүебеҙ Юлай менән Арыҫлан улдарын үҫтерәләр. Сәйет Баба дөйөм урта мәктәбен тамамлап, Стәрлетамаҡ ҡалаһында Башҡорт дәүләт университетында уҡый. Өфө ҡалаһында күп функциялы үҙәктә юридик бүлегендә эшләй. Фәдис тә Ғафури егете Мораҙым ауылында Айһылыу һәм Фәнис Аман Гилдиндар ғаиләһендә тыуып үҫә. Ғаиләлә 3 егет тәрбиәләнә. Өлкән ағаһы Айнур Сибир тарафтарында эшләй, кәләше Нәркәс менән матур ғаилә ҡорғандар. Кесе туғаны Фәнзил әле 9-нчы класты тамамлап Стәрлетамаҡ ҡалаһына уҡырға инергә йөрөй. Фәдис үҙе әле Түбәнге Новгородта эшләй. Яҙмыш йәш йөрәктәрҙе яҡында ғына йөрөткән. Бер-берегеҙгә пар булып ҡауышҡанһығыҙ. Рәсимә Фәдис, яңы тормош юлына баҫаһығыҙ, оҙон булһын үтәр ғүмерегеҙ. Бер-берегеҙгә терәк булып, шул юлдарҙы парлап уҙығыҙ. Тормош юлдары төрлөсә, бик үк тигеҙ ҙә булмаҫ. Бергә тартҡанда тормош арбаһын ауыр икәнлеге беленмәҫ. Ҡайсаҡ ишетелер төрлө һүҙҙәр, һөйләгәндәр әйҙә һөйләһен. Алдағыһын әле бер кем белмәй, кемде ниндәй яҙмыш көткәнен. Үҙегеҙҙең тормош үҙегеҙсә нисек оҡшай, шулай ҡороғоҙ. Тик шулай ҙа ата-әсәйҙең кәңәштәренә ҡолаҡ һалығыҙ. Мөхәббәт нурҙарынан балҡыһын һеҙҙең барыр юлығыҙ. Беҙ теләйбеҙ һеҙгә шуны. Тик бәхетле булығыҙ тип ҡотлау теләктәрен барлыҡ туғандарығыҙ исеменән иң яҡын кешеләрегеҙ әсәйегеҙ Гөлнур һәм Айһылыу, атайҙарығыҙ Флүр һәм Фәнис юллай. Хөрмәтле Рәсимә һәм Фәдис, тормошығыҙ матур булһын. Был йыр фәҡәт һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Теләйһеңме алып киләм һиңә, был донъяның өҙөп бар гөлөн. Юҡ өҙмә, кәм түгел бит берҙә, гөлдәргә тең һинең күңелең. Бул үҙемә генә, беҙҙеке бит тигеҙ яр икән. Тулы күңелемә, бөтә ғүмеремә, бәхеттәрем булып ҡалыр икән. Бул үҙемә генә, беҙҙеке бит тигеҙ яр икән. Тулы күңелемә, бөтә ғүмеремә, бәхеттәрем булып ҡалыр икән. Һайлайыммы һиңә бүләк итеп, турғайҙарҙың ҡайһы кейҙәрен. Юҡ һайлама әйҙә, ниндәй көйҙәрҙән дә, матур бит ул һөйәм тигәне. Бул үҙемә генә, беҙҙеке бит тигеҙ яр икән. Тулы күңелемә, бөтә ғүмеремә, бәхеттәрем булып ҡалыр икән. Бул үҙемә генә, беҙҙеке бит тигеҙ яр икән. Тулы күңелемә, бөтә ғүмеремә, бәхеттәрем булып ҡалыр икән. Төрәһеләр килә һине йәнем, йәмдәренә нурлы яҙҙарҙы.